Kuna njira yamo yokugendera kurugosira gochiase chiamate chitari kwenyara nikobona abagwatani korwase abisi yomugimenere kuge kaunti ya Kisii Doris Donyabure baba bagosira omoroki wabegererie 10 korwase kinyoro kya Bogisero wadi yabogitenge bunge ya South Mugirango kaunti ya Kisii oyikonye ochire bwoye watikana nobolemeru konyabwate asibono haraji kwegendera na masomae ase skuru ya baiseke ya nduru chikake kyokuboliwa nigo kwarure gochia sabarai kwene kibona ngobe kabari mutwe amasomo y'abana banyaruka Ankuru kwe bali nike muntu ngano bone iro gisiro gatera umwana ona akuru kutibi nandege ikira bono igaga akina ataka momokonye mumoire sukuru umwana uye yanyare kana akabwata akeminja akagenda bwoyo akera ariko genda kirite lakini rene nyasaye bwanjire mwamonkonye ire mwamokore ire shopping egera umwana oya agende sukuru nyasaye tigamuseseni egera anyare kusoma unarende kerengera keki arenge egera kuri sukuru kana kaba acha gwekonya gutumutu gake ande nare gusaba gakinke imenyerete imicande menene ware gwanza monkonya none ribati elimeli none kera umugeni onde bwasi agocho wa mwana rende none kurarura takogena none muchiyo bandu chikuraro gusochi kuigamo aina arana gusaba gake abana bane bacandegete none yani bakurara bakencha abo gutonda kubumwaka bakumwaka nabona bunango kwana iga none iginko litimbwa Samaria tango kulidia nyakenyanya umugambi mu assistant chief bwe sublocation ye group bogetinga oyo tere nera akuru kwevalini iga nenga yaye kikiagera twachaga iga na batori na barobu bakori emirimo ba obisia women de puito Doris Donyabure etwachaga iga kwani apa yo mwana oyitu anyara ko batoko rescue kurwa se ari marriage okoro kudivina oyisa ibina toko kwana iga oli mwane na ninashukuru ase timu yeye kiara mwamuletere shopping mwana yatanya alikuwa wakagojoin school mwana ya nyomu ekera alingira ikiriko so grade 10 lakini rende bona iganga getengo cyarwo so school naga iga no sobo babwato bokomuka indito gusaba bali bakonyara gokonye familia yeye banyekonye abana baro banyare gusoma nandi banyare gutwara engengia lietana na nchenkoro kuchena sinyambe kiyendo roni Bogisero getembe kakyo mongina donya Doris Donyabure mbiyamo na singe nchuku akorira amaya gucha sinke yo mwana Mohammed obwate emicande menene gwakorire shopping gakyo mwana oyo gabakora abana babere grade 9 enchire kabura bakogende sukuru bono mwanyo tukarira gucha ase moro mwana tonya gwachire gwakorire shopping omwana oyo akorire shopping ataite koira abana abe sukuru gakie tugusaba Nyasaye oyo uri iguru akunekera omoyo yoro korigi chikura aramba ari okobako gucha sinke yo mwana Mohammed nyomba te yasobo maene pi abana abakurara nyaro tatu mwabo na mama mwabo arara buriri kaki mutinyo mwana ya mariga na intu mutotinya mariga mbiyamo no nande mbiyamo no mwari omwana Donyabure